Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Deti, pawalangan pa inturo, king impyerno. Uling ingkarelang at yan, yang gagawang dan Diyos, binarapang pagmaragul, itang sukat da sang pikarine, imbukod mong maulaga. Karela, ilaring, miyayaliwang bage kete king yato. Dapat para kay katamo, intune tang balen, yapin imbanwa. King banwa, karinya manibatan ing panenayan tamong talaga pagligtas. Ing ginutang Esokristo. Ding katawan tang matbud at malalaso, alilanala. Gawa nung kalupa ning kayang katawan, amaslag king ligaya. At iti, gawa na king kapamilatan na mo rin, nitang upaya agagamitana, banong sakupan, ding sablang bage. Ing amano ning Ginoo. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntata mo king bale ning Ginoo. Masaya ko inyang sinabi ra kanako, tara muntata king bale ning Ginoo. At ngeni at siyuta no makatalakad, kilubding pasbol ning Jerusalem. Iting Jerusalem, kanayon ng tangalan, kasanting na, kaayos na king pangalarin na, karin pupuntala ring dayi ning Israel. Ban pasalamat king Ginoo, antimo ing inutos na, karin ding ari ning Israel, magluklukan la, ban mukum karing karelang sasakupan. Ayastahan la ring sabla mong kautusan, o Ginoo, manatili ka la kapilan paman. Alleluia! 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 Ing Ginoo manatiliya kay kayo. Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Lucas. Ngana namang Jesus karing kayang alagad, kanitang misan, ating makwaltang makimetong akatiwala, simbong da, king ing pibanjana panyiranamu ning katiwala, inya pepayaus ne at kitang na kayo, nanu ing ababalitan ko tungkol keka, munya kang kwenta ka na ko tungkol king kekang pamanibala king pibanjan ko, uling nakamalyaring maging katiwala ko. Nga na ning katiwala king sarili na, lalako na nako, ning Panginoon ko king panga katiwala, na ning daptan ko, kwag yung sarol, makarine naman nung magpalimos ko, balo ko na yung daptan ko, milako ko man king obra, at tinamang tanggap kako karing pibale-balera. Tunggal-tunggal na lang pepayawos, ding makiyutang king kayang Panginoon, nga na king minuna, nuwanti ing utang mo king kakong Panginoon, pekibat na, dinalan a barilis alarong olibo, nga na ning katiwala, oy ni ing kasulatan ning utang mo, lukluka, at gawan meng 50
mamalagwa ka. Kitnaning kadwa, ika, nuwanti ingutang mo, pekibat na, dinalan akaban at trigo, nga naning katiwala, oy ni ing kasulatan ing utang mo, 80 ing isulat mo. Pinuri ning Panginoon ing mapamirayet akatiwala, uli ning pepakit ng katoswan, uling maygit lang biyasang mamahala ding taong makayato, kesa karing taong makadiyos. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Good morning po kay Kongan. Kamusta ko po? Nakuha biyasang magmisa, kaya ba't na ning... Bigmisa ko po niya Lunes Koneng baloyo po iba't kaya paking retreat Daratang kaya pa mo na bingi. Kaya pong tauliming misa napon. Webis napon. Ing Arsobispo ing main celebrant kaya tang tauliming misa. At nga nang mengotang kaya kaming pari. Nino ing makibandi kaya kayo. Buri kaya naman pong ikutang at ikutang tayo king kaya katang sarili. Nino ing makibandi kaya katamo. Ing yato, sasabyan ng San Pablo, king mumunang pamamasa, we are citizens of heaven. We are citizens of heaven. Bistaman at syuta mo king yatong iti, aluwa ing yato ing makibandi kaya katamo. Ing makibandi kaya katamo, ing apong Ginoo. Nung memalen nakatamo ning banwa o iting sasabyan ning mumunang pamamasa, memalen nakatamo ning banwa. Ing makibandi kaya katamo, aluwa ing yato. At aliwaring upaya na niting yato. Ing tunay makibandi kaya katamo, ing Diyos. Ninungening pakiramdaman tamo. Mas pakiramdaman tayong kaya katang sarili, mas pakiramdaman tayo rin at tsukeng upaya, o pakiramdaman tayo ing Diyos. Ing Diyos magsalita ya kaya katamo, balang sisimba tamo. Nung makiramdam tamo king amano na, first reading responsorial sa mampong gospel, istong ordinary day. Isto namang Sunday at duwala ding readings, first and second reading. Nung tunay tayong pakiramdaman ing Diyos mo naman, ing pamintuan tamo. Neng kay reng tao, magsalita la, at pakiramdaman tala, uling akakit tayong Diyos karela. Darandaman tayo ingapong Ginoo karela. Sana po akit de ingapong Ginoo kaya katamo. Sana po ditak-ditak realize tamo ing tune makibandi kanako yapin ing apong Ginoo. Uling memalen nako maski atsuko paketiking yato memalen na naku ning banwa. Talakad tamo po para king panalangin ding malda. I Hesu Kristo ing talapamilata ning Diyos at ning tao. Ipaubaya tala kaya ring kekatang kayadwanan king iba nga tamong manalangin. Ginoo pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamuntukan king kekatang Iglesia Katolika, manatili lasanang masigasig tupad king karelang katungkulan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntok ning bansa, pagsikapan dasanang magaring kapayapan at katarungan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo pakiramdaman
para karing mangalakal at talapamahala, ing karelang pa magsikap, makasaup sana, imbes na maging sagabal, king pamagsane, king biye, karingaral kristyano, manalangin ta, king Ginoo. Para king kaya katang komunidad kristyana, pisan metungan dakatasano, ning Eukaristiyang iti, king pamitatambayan at pamikakapatad, manalangin ta, king Ginoo. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Manalangin ta, king Ginoo. Ipa, nasa mong pamahalan mi ing sablang bage ake kang lelangan king kabyasnan na binyemo ke kami. At king lugod ape palablab mo karing puso mi. Sana maging mayap keng katiwala. Ban atanggap mi ing kekang kayablasan karin banwa. Manggaman king alanganga. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape adarawon mi keka. Tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tauban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap miya iting ala kadarawon mi keka. Ala kaibat karing ubas at pipagalaning tao para ke kami maging inumaning kaladwa. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kaya katamong daon, matanggap lara paning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan sa ni Ginoo, tindaon karinggamat mo, kay kapuri at kalagayan kay alagyo, kay kakatahan ka sa plana at ang mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, mananunas sanang ing magligtas ng sakripisyo ning kekanganak, ayayang pangmi, kapamilatan dareting sakramental at andaning pamisan metong at kapayapan, magdalang pamitatambayan at pamikakasundo karing sablamong anak. Itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. Iyat nayula ding pusuyo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. King lugod kay kayang lelangan ing tao at inyang mga intulid siyang miparusan. King kekang pakalulu kay kayang kinabos. Kapamilata ng Kristong ginumi. Kapamilatana ring anghel at ding sablang koro ning banwa. Mit mong kapag mulalan lang sasamba arapan mo. Ing siwalami, makisan metong sana, king karela, kabang kakantareng mit mong tula, ing dalit ning kekang ligaya, ngamin namang kakanta. Panalangin
langit muyeng banwa, ating labwad kingke, kang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan, luan yung daratang, king lagyu, ning ginu, luan yung daratang, king lagyu, ning ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, duan yung daratang, king lagyu, ning ginu, duan yung daratang, king lagyu, ning ginu. Tunay kapin banaloy pa, ikeng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ningapunan kinuwaning kalis pasubayang pepasalamat keka. Binyena iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at menumko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami yang papasyag, ang gana king datang ka, king kekang ligaya. Inyang eni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon mi yakeka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan, layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamuha mo, king i kamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, ding parimi king Holy Rosary, Inolasco, John Paul, Mark Anthony, at ding sablang sasaup at susuyo king parokyami. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga,
Ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya bena ning kayang esposo San Jose, kaya beda ring anggang apostol at santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banalay espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalangangga. Amen. Amen. Gani manalangin tamo king ipa antinong makanano nakatang tiro ning Ginong Jesus. Ipa mi at banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyan mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol king tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan. King panyatang ng Hesu Kristong ke kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo, emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan. Nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayungan, pakit taming may kakametong tamu king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayaos king apuna ning kordero. Matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Mapalad la rin gagawang paralan para king pamikakasundo na rin tao. Uling ituring na lang ng Diyos sa anak mo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkalubme ke kami ing katawan at daya ning ke kanganak, at babayo mo ing ke kaming sikanan, katmuan mo ke sana king espiritu ning lugod, baking makapagobrang mitmong kapakumbaban, at mamungang mayap adapat king biyemi. Iti adwan mi, king lagyo ng Kristong Ginoomi. Ginukaring kekeng miangubye, kapayapan ke kasangibye, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan ke kano acu, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan ke kano acu. Gino para karela, kapayapan kekeng adwan. Gino para karela, kapayapan kekeng adwan. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ing lugod mo, miraras karing mabye, ampon may nga mate. Pasalamatan da ka, king maragul mong pakalulu, ampon lugod. Sineseme ing pamilya mo, kaniting lugod mo. At ing lugod mong alang kamatayan, ya ing buklod mi karela. Pasalamatan da ka, king aldoyti, para karing sablang mayango na biyeming pipumpunan, pengari, kamaganak, at sablang dinapat mayap ke kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi. King kapamilatanang Kristong Ginoomi. Amen. Litanya ring banal para karing mayang nabiye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Banala Mariang Induning Diyos. Panalangin mula. San Jose Pangtalaingat. Panalangin mula. San Juan Atalapaminyag. Panalangin mula. San Miguel. Panalangin mula. Banal a Anghel ning Diyos. Panalangin yula. Santa Ana at San Joaquin. Panalangin yula. Ikayong banalaya puwating kung. Panalangin yula. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano. Panalangin yula. Ikayong banal amiyasawa. Panalangin yula. Santa Celi, San Luis Martin at Santa Teresita ning Niño Jesus. Panalangin yula. Ikayong banala pamilya. Panalangin yula. Santa Rita at Santa Gianna Beretta Mola. Panalangin yula. Ikayong banal ami ima. Panalangin yula. Santo Tomas More at San Manuel Morales. Panalangin yula. Ikayong banal at tata. Panalangin yula. Santa Monica at San Agustin. Panalangin yula. Ikayong banal ami ima. Panalangin yula. San Basilio Senyor at San Basilio Magno. Panalangin yula. Ikayong banal ami tata. Panalangin yula. San Benito at Santa Escolastica. Panalangin yula. Ikayong banal ami kapatad. Panalangin yula. San Fernando at San Luis Ari. Panalangin yula. Ikayong banal ami kamaganak. Panalangin yula. San Francisco at Santa Clara ning Assisi. Panalangin yula. Ikayong banal ami kaluguran. Panalangin yula. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Kalungsod. Panalangin yula. Ikayong banal na Filipino. Panalangin yula. San Nicolas ning Tolentino at Santa Gertrudes. Panalangin yula. Ikayong patulunan ding maldang kaladwa. Panalangin yula. Ikayong sablang banal ning Diyos. Panalangin yula. Ginoo malunos ka. Ginoo'y kaabot
ikabus mo kami. King sablang sakit at kapanamdaman, Ginoo, ikabus mo kami. king kakaluluwan at masipit na pamangailangan, Ginoo, ikabus mo kami. king kayalan masabal at pakamal, Ginoo, ikabus mo kami. king alanganggang kamatayan, Ginoo, ikabus mo kami. king alang kapiadyan a kamatayan, Ginoo, ikabus mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Pagkalob mo ing alanganggang kapainawan kaya karela o Ginoo. As laga nalasana ning sulo mo nga lanangga. Mi painawan o sana king kapayapan. Amen. Ipami at yukabanwa mi sambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria mit mo ka king grasyeng ginuatyo keka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jadang ligaya, ibat king kamungulan, ngeni at manggaman king alanangga. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, Kaya kang timurin, ito kuya puring buntok yu para king masusing bendisyon. Ginubendisyonan me sana ing balang metong kaya kami ngeni, lalong-lalo na ring kapatad kong ati yung ngeni keti at dingatsu king karelang pibale-bale. Abita sami sana king ikamo kabud ing makibandi kay kami. Inya ikamo kabud ing dapat ming pakiramdaman at pamintuan. Bendisyonan mula ring mag-birthday ngeni, ding mag-anniversary, ding mag-board exam, ding ating makapasubaling pamangailangan, at ding masakit pakayapan mo sana. Iti nga na doon miking kapamilatan ng Kristong Ginomi. Halatang holy water. Pagdala ko pong dakala pasalubong, buryula wali. Kunan nyo po ka nga pong noli. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupaya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Ing misa mayari ni umetana king kapayapan. sa